summit is therefore closed. Mongameli Cyril Ramaphosa uyivale ngokusesikweni namhlanje ingqungquthela entsukumbini yenhloko zamazwe G20 nebibanjelwe eNasrec eGauteng. Ududuzile Zuma Sambudla nabanye ababini bayaphandwa ngamapolisa ngezithyolo zokurhwebesha amadoda ali-17 ukuya eRussia apha avaleleke kwimfazwe ne-Ukraine okukuza emva kokuba udade wabo omdala uNkosazana Zuma Mncube efake isimangalo emapoliseni. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Mongameli Cyril Ramaphosa uyivale ngokusesikweni namhlanje ingqungquthela entsukumbini yenhloko zamazwe G20 nebibanjelwe eNasrec eGauteng. Umongameli wothulele umnqwazi uMzantsi Afrika nelizwekazi Afrika ngokubanzi ngokusingatha lengqungquthela ye-G20 okokuqala ezimbalini nethe yaba yimpumelelo. Luka Ramaphosa uthi izindululo ezithe zathatyathwa kule ngqungquthela ziza kuba likhuba leqinisekiseni imanyano kwakunye nophuhliso kwihlabathi nakwilizwekazi Afrika. Ifikelele esiphelweni namhlanje ingqungquthela entsukumbini yenhloko zamazwe G20 nebibanjelwe eNasrec eGauteng. Le ngqungquthela izele amaduna namathokazi kwaye umongameli Cyril Ramaphosa wathulele umnqwazi elilo Mzantsi Afrika nelizwekazi Afrika liphela ngokuthi lizimase ngempumelelo esisihika-hika sengqungquthela okokuqala ngqa ezimbalini. We are truly honored and humbled by that, not only as South Africans, but as Africans as a whole. Recognizing the importance of this milestone, we have sought to place Africa's growth and development interests at the heart of the G20's agenda. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi izindululo ezithe zathatyathwa kule ngqungquthela azizokuphelela nje ephepheni kuphela, kwako ziza kuba likhubalo ekudibaniseni imihlambi eyalanayo nasekuguquleni impilo zoluntu kwihlabathi. Our agreement on a declaration during this summit demonstrates the value of the G20 as a forum that can facilitate joint action on issues of shared concern. Shared concern not only for the leaders, but shared concern for the peoples of the world. Umongameli uthe qabu unaqolombe efile nje watsho ezidlulisela intambo kwilizwe laseMelika nelililo eliza kuxhuzula imikhala kwisikhundla sobongameli se-G20 ukuqala ngomhla wokuqala kuDisemba. Say that this gavel of this G20 summit formally closes this summit and now moves on to the next president of the G20, which is the United States, where we shall see each other again next year. The summit is therefore closed. uMzantsi Afrika wathulelwe umnqwazi zinkokeli zamazwe e-G20 ebezizimase le ngqungquthela zatsho ngazwilinye ukuba nawe Afrika awumncinane. Ngelixa ingqungquthela yenkokheli ze-G20 iqukunjelwe ngokusesikweni eNasrec namhlanje, banye abahlali baseGauteng bavakalise izimvo zabo ezahlukeneyo malunga nale ngqungquthela ekwinqanaba eliphezulu nokuba iza kuzisa utshintsho kusini na kubomi babo. We're just hoping that these foreign investments can come through. Honestly, we're just trying to be optimistic, obviously, these foreign investors, but we'll just see how it plays out in the long run because we all know how our governments, handle such situations, and we'll just see honesty, but we're obviously praying for the best in regards of it, but yeah, just trying to remain optimistic. I think G20 summit, they were supposed to give it time to educate
our South African people, the community, the disadvantaged areas, because people have no idea what is G20. They don't even know what's G20 all about. Skills development for the youth. Youth need to know how to make money without always seeking for employment. They also need to know how to be employers and actually give back and contribute to the economy and the running of the country. There should be transparency in how finances are being managed and they're being processed into countries, because it looks like there's mismanagements of funds, not only in our country, but in most countries. That's why them getting together, it's like looking for a breakthrough of how can we come about becoming more transparent and more secure with our finances so that we have a better tomorrow and not a questionable tomorrow. UDuduzile Zuma Sambudla uphinde wangena engxakini yezomthetho kwakhona yena ekunye noSiphokazi Xuma kunye noBlessing Khosa abaphansi kophando emva kokuba udade wabo omdala uNkosazana Zuma Mncube efake ingxelo efungelweyo kwisikhulo samapolisa saseSandton. uZuma Mncube utyhole aba bathathu ngokurhwebesha amadoda ali-17 eli loMzantsi Afrika ukuya eRussia phantsi kobuxoki. Ubangangela ukuba la madoda anikezelwa kwiqela lamajoni aseRussia ukuba alwe kungquzulwano luqhubekayo eUkraine ngaphandle kolwazi okanye imvume yawo. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe unqanile ukuba kuvulwe idokethi lophando ngezi zityholo. We can confirm that Ms. Nkosazana Bonganini Zuma Mncube deposed an affidavit at the Centre Police Station on the 22nd of November, just after 6:30, for police to investigate Ms. Duduzile Zuma, Ms. Siphokazi Xuma, and Mr. Blessing Khosa. This is in relation to 17 South African men who are allegedly trapped in the Ukraine-Russian war. Ms. Mncube claims the men were led to Russia under false pretenses and handed to a Russian mercenary group to fight in the Ukrainian war without their knowledge or consent. The SAPS confirms that an inquiry docket has been registered, since the charges are still to be determined through a thorough investigation. The inquiry docket will be investigated at a provincial level. Ojongene nokhuseleko loluntu kwisixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku uthi ugcinwa kwezinto nokuthinjwa kwezakhiwo ngokungekho mthethweni kuyakusiba ngumkhwa oqhelekileyo kwesi sixeko. Okukuza emveni kokuba kufunyenwe inkitha yamachiza kuquka nentsangu eqikelelwa ukuba xabisa imali engange-8 million yeerandi phezolo eHoughton, kwaye kubanjwe abarhanelwa abasibhozo kolu qoqo. We were doing an intelligence-driven approach where we were looking at the hijack houses, and we came across this house here where they were housing a lot of medicine. That's a cough medicine, cough syrup. In here, this is the cough syrup with codeine, and it's you can't really just get this. This is actually a very, you must get it with the prescription. And then also you've got some Benylin with codeine that has been here. And also we've got Dacha that was actually destined for Zimbabwe and all of that. So as you can see with all this, as you can see is that in all these hijacked houses, you will find something of this nature. So all this medicine, it was destined for Zimbabwe, and also this Dacha. We were just going around the area because we did do quite of an operation in Houghton on the hijacked houses. So we got a tip-off as well that there might be some activity which is actually happening here. So we're in this place here, got a lot of medicine, quite a lot of it, and we are checking everything that is here. What is actually happening? So this is your bone clear with codeine. Umphathiswa wesebe lezothutho kwiphondo lempuma koloni umnumzana Xolile Nqatha ubongoza abaqhubi ezindleleni kuba baqhube ngononophelo nanjengoko imvula zidala indlela ezimanzi kwiingingqi ezininzi kweli phondo. Oku kungadala ukutyibilika nokungaboni kakuhle kwabaqhubi ezindleleni, kanti abenkonzo zemozulu kweli balumkisile ngokuqhubeka kwezimvula kwiindawo ezininzi zeli phondo. Umphathiswa uphinde walibethelela ikhwelo kubaqhubi kuba baqhube ngenkathalo nanjengoko sele kubhengezwe ingozi eziliqela kutshanje. We urge road users and motorists in particular to take it easy on the road. Switch on your headlamps and ensure you keep a safe following distance. And the MEC for Transport in the Eastern Cape, Mr. Xolile Nqatha, is
paying a special salute to road users, motorists in particular, for the exemplary way in which they have conducted themselves so far. Since the beginning of this weekend, we haven't reported about any major or fatal crashes, and that is an encouraging sign as we are heading closer to the December holidays. And the MEC says, long may that continue. Imeko ezingenhlanga zabasebenzi mgodini ezifana nokuchitha iyure emathunjini omhlaba ubungozi uxinzelelo lwezezimali nokungaqashwa isigxina kukhokelela abasebenzi babhenele etywaleni nakuziyobisi njengendlela yokujongana nezimeko. Abasebenzi kumgodi wegolide iGwanda eZimbabwe bajongene noxinzelelo lwengqondo bengenalo noncedo lwezempilo olukufuphi. Kungokunje oogqirha abangaphaya kwemida banwenwisa iinkonzo ukuzama ukunceda nkonzo zezempilo ngokuqeqesha abancedisi bezempilo nakwabasebenzi kulomgodi. Abasebenzi kumgodi iGwanda kwilizwe laseZimbabwe bajongene neengxaki zoxinzelelo ngokwasengqondweni nokudalwa ziimeko ezininzi ezingentlanga abasebenza phantsi kwazo. Ukusebenza nzima iiyure ezininzi nokudala ukudinwa emzimbeni, ingxaki yemali nomonzakalo zezinye zeengxaki abajongene nazo umhla nezolo. The shaft had no good values, but this man is experience on these reefs around here. So he knows where the values are, good values are. So when we closed the shaft, he used to come at night poaching into the shaft now. When I was going down myself, I can see stains of blood, and some of the places, it's actually where he was working. It was a bad place, where he was looking for money. Amabala afana nala axhaphakile eGwanda kodwa noxa kunjalo abasebenzi bayanyamezela bathule kuba akukho nkxaso bayifumanayo. Oku nokudala ukuxhatshazwa kotywala neziyobisi nanjengendlela yokumelana nezimeko. The underground is very lonely because there is no one to speak with. You are just alone there. There are no sounds, only your sound of your hammer and chisel only. The focus was much on mental health. Now we are able now to identify, to see this one is going through. Now they are even telling each other, one another that, okay, you can go that side, you can get cancer. Oogqirha bafumene uqeqesho kulomgodi bazama kangangoko ukunika inkxaso yasengqondweni njengenkqubo yokukhuthaza abasebenzi. In Africa, mental health is one of the things that's still lagging a little bit behind. If we look at the number of psychiatrists, clinical psychologists that we do have in Southern Africa and even here in Zimbabwe, they are quite low when we compare to the populations of the people that we need to serve. Ukusukela kumothuko odalwa luloyiko lokusebenza phantsi komhlaba ukuya kutsho kuxinzelelo lwezimali, injongo kuxhobisa ingqondo nanjengoko eli shishini lisanda kwilizwekazi leAfrika. Umvuyo Nqulana ubhale incwadi yakhe yokuqala nesihloko sayo esithi The Art of Being Present neqaqambisa ukubaleka kwendlela yokuziphatha, ukuxabisa ixesha nokuzithanda. Kule ncwadi umvuyo udakanca imingeni esijongene nayo mihla le nebangelwa kukuzithatha kancinci izinto ezibalulekileyo nezidlala indima enkulu kuphuhliso lomntu. Kanti ke ngoku sihleli naye umvuyo apha estudio eza kusithungela injobe ebandla ngale ncwadi yakhe. Mvuyo, masikwamkele, ingaba yintoni ebangele uba ubhale le ncwadi ukhethe nesihloko esithi The Art of Being Present? Mandikubulele Lisa, ndibulise nakuba bukeli bonke bendaba zethu. Le ncwadi Lisa, njengobusitsho, incwadi ejonge ukuxhobisa abantu. Singabantu we going phansi koxinzelelo olukhulu. Ingxaki zemali, imisibunqongophala kwemisebenzi, ukungabi naxesha nosapho ekhaya ngenxa yento yoba uzama ukudibanisa izinto, imali, imisebenzi, yonke leyo nto. So le ncwadi ijonga wena into okokubana uzijonga njani impilo yakho, uzawukwazi into okokubana ukwazi ukunonophela usapho lwakho, ukwazi ukuzikhuthaza into obuvuke uye emsebenzini yonke imihla. So le ncwadi iyakuncedisa. Then i-title yayo, The Art of Being Present, le title kumsisombululo kule ngxaki. Because kaloku kuyo yonke ichaos eyenzekayo around wena, you put yourself first. So thina siyayilibala leyo nto. Yonke into ufuna ukuyenza ngexesha elinye, ufuna uvuka uye emsebenzini, awunaxesha le-enough nosapho. So le ncwadi ithi kuwe
just calm down, look at yourself, put yourself first. Kule ncwadi Mvuyo ukwaqaqambisa nokubaleka kwexesha nendlela yokuziphatha i-self discipline. Kutheni okubalekile kuwe? Khasichazele banzi. Njengoba nisitsho Lisa into ba uxinzelelo esihamba phansi kwalo lunzima kakhulu. So i-self discipline kum zezinye zezisombululo ozidingayo. So kule ncwadi I'm not just talking a self discipline. Ndithetha ngezinto ozidingayo, ingredients ozidingayo ezenza i-self discipline. Izinto ezifana nokuhoya ixesha lakho, ube nomonde xa usenza izinto, uhoye i-emotions zakho, ungabi ngomuntu nje uhlala uzaba nomsindo nangento encinci. So le ncwadi iyakuxhobisa ngezi zinto into yoba ujonge into yoba zintoni ezikususa kule nto ufuna ukuyenza ezikulahlekisayo. So uyakwazi uziqokelela ngale ncwadi kupha nje ii-lessons ezimnandi. Le ncwadi nendlela eyenziwe ngayo incwadi nje encinci into yokubana ingakothusi xa uyifunda, because abantu xa uthetha ngediscipline ingathi idiscipline into eyoyikekayo, kanti idiscipline nje zezi elements ndikunika zona into yoba just look at umsindo wakho, look at safeguard ixesha lakho, jonga ii-friends zakho into yoba ngabantu abanjani around wena. So yonke into oyenzayo izawuba lula once you understand ezi zinto. Uyathetha nangabazali bakho kule ncwadi, ingakumbi utata wakho ngendima abayidlalileyo kwindlela oyiyo ngoku noziphethe ngayo. Ingabe imfundiso zabazali zinayo indima eziyidlalayo ekuqingqeni ikamva eliqaqambileyo labantwana babo? Ya kakhulu Lisa. You know, xa ndinothetha ngabazali bam kungasakube kusasa le bulletin ngeke kube naxesha. Abazali bam ngabantu abamxabisileyo umuntu ozithandayo, umuntu ozixabisileyo nayo. So ekhaya idiscipline into ebaluleke kakhulu kunangoku. But xa ndithetha ngabazali bam kule ncwadi, andithi kuwe wena umuntu ufundayo, ufunda le nto ithethwe ngabazali bam. But what I'm saying kuwe into okokubana khawujonge ngasemva nawo abakho abazali babakuxhobise ngantoni. Khawuchube kwezinto abakuxhobise zona ukulungisa iingxaki zakho kule ndawo kuyo ngoku. So le ncwadi abazali bam mna ndikupha le yami experience yabazali, nawe ndiyakwazi abakho abazali ubabeka phezulu. That means ungathatha kwizinto abakufundise zona. Le ncwadi iyakukhumbuza nje ezo zinto into yokubana sithi xa sikwezingxaki kuzo eGoli silibala izinto esizifundisiweyo. Ngamanye amaxesha sithi hayi abazali bethu ngabantu basisukele ezilalini, abazali bethu ngabantu basezilalini abazikwenzekani edolophini. But abazali bakho bakufundisile into yoba umntana kufuneka abe sekhaya ixesha liphi, xa kusonakala izinto wenzani. It's the same discipline esebenzayo naxa uhleli wedwa apha edolophini naxa ukhulisa abantu abakho abantwana. Mvuyo siyabulela, inkosi kakhulu ngexesha lakho. Inkosi kakhulu Lisa, ndiyabulela. Sibambe ngazo zibini ke kuMvuyo, masibaleke sibheke evenkileni. Kakhulu ke babuqwathi doncuthu ezindabeni, ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya, ndikwamkela ke kwidesika yami yeMozulu. Mna bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi. Masijongeni nantsi ke iMozulu siphawuleni bukele ekhaya ngokubanzi ke iziganeko zeMozulu kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Uyaqaphela kakhulu ke kumntla-mpuma apha eMzantsi, kakhulu kwelaphondo lonke nje lapha yakoLimpopo, kumantla futhi koThabaziphi naseMusina ekuseni bevuswa zizantyela zemvula ngela-19 bavale basonga usuku ngomso emva kwemini ngama-30 nje akhatshwa sisixhenxe kukubanzi kodwa bethu kaloku amaqondo wakho ke aphansi naphezulu. Sivule phaya ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke kumazantsi nentshonalala phondo njengaphaya koKaladokho neziphaluko ekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ko-12 degrees napha xa unyuka futhi koBurgersdorp ekuseni futhi zezolutshizane ezikhatshwa zidudubo ko-11 xa bevuka ekuseni ngomso. Kanti ke bathona iMozulu ephondo laseFree State futhi mpela ke kumazantsi nempuma yelaphondo njengaphaya koFixburg futhi ekuseni futhi kuyanetha yonke lantsasa ngeshumi nje elikhatshwa sisine kunethe mpela xa unyuka futhi uyofika phaya koVelcom neziphaluka. Nansi iMozulu ephondweni laphaya bethuna konjena koloni impela ke futhi ke kumantla nempuma yelaphondo njengapha ko-Oudtshoorn ngexesha sekuseni phaa kucwenga kamnandi bevuswa phaya ku-14 degrees ozolileyo yonke lantsasa. Kanti ke zabaphile ngolu hlobo kwelaphondo laphaya koNorthern Cape ngamandla ke kumazantsi nentshona yelaphondo phaya koSutherland umzekelo kwasekuseni futhi ku-9 degrees napha koCalvinia futhi licwengile ilanga yonke intsasa yangomso. Kanti ke baphila ngolu hlobo ephondweni laphaya eNorthwest ngamandla ke kumantla welaphondo njengaphaya koMahikeng ekuseni futhi ko-17 degrees unyuke futhi napha koRustenburg zezontshizane zithe chache nendudumo ekuseni ngomso. Bukele ekhaya ephondo laseGauteng amazantsi welaphondo futhi nencam koJohannesburg eThembisa Alexandra Germiston Johannesburg phaya ngeshumi nje nesithandathu Bongonsspruit kuyanetha yonke intsasa ngeshumi elinesihlanu. Bukele ekhaya enyuka nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya kaloku koLimpopo futhi amazantsi walo bila ekuseni futhi nangomso emva kwedina naxa bezawulala ngomso
evuswa phaya ngalamashumi mathathu nje aze abe nanye naxa kubandla futhi kophalaburwa kusanetha ngexesha lasekuseni sehle njalo ngokubanzi ephondweni laphaya kaloku empumalanga ngamandla ke kumbindi welaphondo emalahleni kwasekuseni futhi ku-13 degrees lapha kumazantsi futhi emelo kwakhona bevuswa ku-11 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal ngamandla ke kumantla welaphondo phongola ekuseni futhi zizontshizane zithe gqa yonke lantsasa ngo-16 degrees lapha koPietermaritzburg ekuseni lishumi nesithathu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Kamnandi mawethu.